Nagaland laga Public Health Engineering aro Cooperation Minister Jacob Zhimomi pra aji Doctor Chumben Murry nimite campaign kuria homoi koise, PM Narendra Modi laga government pra North East te infrastructure development, airports, national highway, nohoile bi communication gap thaka, basic fundamental requirement lagi thaka khan country logote jorai dishe. Tai pra manu khan ke jai kena nijor laga security aro future nimite vote dibi koi kena mangishe. BJP led NDA government Lok Sabha election 2024 jita tu foregone conclusion ase de. Jita la tu etu tu jitise. Etu laga connection pra aji NDA laga family member, NDPP pra ami khan PDA consensus candidate hoi kena ami khan Doctor Chumben Murry, former minister, laga rally te ami khan dukh paile bi bohi ase. Apni khan sob ke dukh paile bi na bohi dia karne bishi khushi janai di ase. Dimapur, Chümoukedima, Niuland, sob eki logote alag alag jabo napara karne apni khan ke matise. Bishi manu ahibo mon ase, hoile bi communication, transportation problem thaka karne aha nai. Bishi manu tu gorom hoi kena bahar jaise. Aru koa nishina bishi airport te bi rukhi ase. Ekta kobo mon thaka tu, Prime Minister Modi la government pra India te aru North East te ki kam kurise apni khan jane, including Nagaland. Infrastructure development hoile bi, airports hoile bi, national highway hoile bi, communication gap thaka, basic fundamental requirement etu thaka, North East te communication gap thaka etu jorai dise de, Nagaland bi milai kena. 60 years ami khan dusra political party, national party, Congress pra lead kuri kena opportunity paise to. Tai khan laga time te kile kora nai? Etia Prime Minister Modi pra bosti bosti te urban habitations khan te marginal section khan ke BPL families khan te ghor na thaka khan ghor banai kena rooftop thaka facility banai kena housing society, housing urban elevation etu dia ase Prime Minister Modi la government pra. Rural area te tina ghor na thaka, kher ghor thaka khan bi pura etia replace hoi kena CGI sheet dia ase. Prime Minister Modi pra free tap water connection facility dia ase ghor ghor te. Jal Jeevan Mission pra. Swachh Bharat Mission te sob te toilet banai dise. Rural household aru urban household te. Sanitation te priority di kena etu korise. Human values tu rakhibo lage koi na. Rasta nathaka kiman thakise, North East te four lane, six lane banai, Nagaland te bi four lane bi banai dise, Purana Bazar pra loi kena Chümoukedima tok bi banaise. Aro 100 meters away parallel te etu Patkai te etu bi four lane banai di kena ase. Prime Minister Modi pra etu bhal kam etu khan kora karne bia pai ase Congress party tu. Tai khan bi opportunity paise 60 years. Ki kori thakise? Aro India tu fit hobo lage, healthy hobo lage koi kena Fit India Movement bi shuru kori kena etia bimar simar hoa laga family khan medical expenditure bishi high thaka karne Ayushman Bharat pra 5 lakh each households India te kiman ase, sob ke etu facility di ase. Cancer treatment karne, liver transplant karne, kidney transplant, kiman expensive ase etu treatment, medical treatment tu. Subsidized medical medicine khan dibo koi kena etu khan tok bi jai ase. First time pregnant Teenage mothers khan ke account te 10-10 hajar dia ase. Farmers khan kiman ase, etu khan la zero account thaka tu 6-6 thousand di kena Naga manu bi etu farmers thaka khan, progressive farmers khan aru push kuribo kena itna kuri kena ase. Welfare program iman kuri kena ase. Senior citizens khan karne pension scheme iman banai dise Prime Minister Modi la government pra. Etu khan kora karne Congress party tu bia pa ase. Aro chance dibi koise, 60 years Indian independence piche te, 60 years tahan government cholaise India te. Welfare program khan ekta ba kone, corrupt practices khan thakise. Transparent thaka nai. Aro bhal kam kuro koi kena Prime Minister Modi third term jai kena India te alliance party kiman ase, NDA alliance thaka khan sob ke privilege di kena 350 to 70 BJP ekla bi government kuribo paribo hoile bi alliance partner khan, alliance spirit maintain kurina, cultural tradition respect kuribo hoina, sob alliance te ani kena, sob ke ministry te bi opportunity pai kena, notice te bi bishi pai kena ase. Koa nishina Naga manu bi pabo lage, etu ama khan la prarthana ase. Sob ke loi kena MP thakile bi na thakile bi development tu sob ke justice kore ase. Ami khan enaka party ke nidi kena aru ki laga party future te etu commitment dia party ke jabo, already test and trial error bi kori loise. 60 years ta khan ye dise, koribole para nai. Enaka kora party Prime Minister Modi pra NDA cholai kena jai ase de. Third term te etu jitibo koa tu etu tu foregone conclusion ase. Margin tu huge hobo lage. Aru Naga manu bi ekta MP thaka tu 100% turnout kuribo nagale bi 90 plus percent turnout kuri kena percentage bi highest all India states te Lok Sabha MP Nagaland pra highest margin paise kore kiman dangor kotha ase. Itu aim kora ase de ami khan. Itu sa ase. WhatsApp te ki circulate kora ase, ama na itu te, itu khan te eku mon chinta nai. Apni khan itu ki janibo lage. Sob pra bhal Prime Minister Modi pra itya ki kore ase young generation karne? Pora likha ekla nohoi kena North East, National Education Policy 2020 te sabi to drop out khan thaka bi na charibo koi kena policy te incorporate kori kena social organization khan te, fields khan te expertise khan, etu khan ke bi etu education system te incorporate kuri kena etu khan pra etu khan ke bi shikai kena qualified kuri dia ase to. Innovative, innovation te itya stress kuri kena India la youth force to develop kuribo koi kena itya ja ase, including Nagaland. Naga manu bi ami khan laga capital tu ami khan la youth force ase de. Kali tu apni khan, ami khan la bacha khan, educated thaka khan, etu pra ami khan ke lead kuri kena jabo wala ase. Ekdom bhal pra etu kina kuri kena gainful employment te gusabo etu bhabna ami khan Nagaland government bi ami khan Chief Minister Neiphiu Rio pra loi kena ami khan etu government te kotha kuri ase. Khali mere BA MA pass howa karne livelihood tu assurance nai to. Hoile bi job oriented programs khan, skill development program khan etu kuri kena Government of India pra etu launch kuri kena ase. Startup program khan etu khan kuri ase etia. Ami khan Naga manu tu gopal bhal ase, Naga manu tu mati ase. Etu hi ami khan la capital ase. Etu khan sob bhabna kuri kena kitu government, kitu party pra welfare program kuri kena, kitu party pra minorities karne bi bhabna kuri kena kam kuri ase, etu party jabo lage de. Congress aru tai laga national other party, ally party khan tu 60 years opportunity paise de. Hoile bi, what was the problem? Because the country was governed by only one family. It is not possible. Our 140 billion population in India is dynamic. Lot of challenges ahead of them. It cannot be resolved by one family. We have given them 60 years' time. Poverty level 2014 laga age te tu kiman thakise aru etia poverty India level kiman ahise Prime Minister Modi aha piche te. Etu gap tu bridge kori dise de. More than 50% families living in the slum areas, in the urban, rural areas, semi-urban areas have been developed now. They are doing good business. Enaka ami khan laga economic priority thakibo lage, and Prime Minister Modi is concerned about the economic condition of each and every family in this country. The entire nation is his family. He is devoted and committed to this nation. And this is the reason why all of us are committed in the state. And our candidate, our consensus candidate, Dr. Chumben Murry ji, who is qualified, well informed, and dynamic, will only go and strengthen the Honorable Prime Minister Modi's government, the NDA government at the center. Etu karne, ami khan sob milai kena date April 19 te general election te kinaka mon di kena ulai, parliamentary election te bi, MP election bi ulai kena 99% ghor pra ulai kena, vote for your safety, vote for your future, your secured future, stable economic, social future for yourself. If you don't vote, you're not voting for development. That is why I urge all of you from the entire state, from the 16 districts, many leaders are here. None of the districts should be spared. Exercise your adult franchise. This is a national obligation. Ami khan sob milai kena, we will vote for Dr. Chumben Murry and we will send him to Delhi with a huge margin to strengthen the hands of the NDA government headed by Honorable Prime Minister Modi. So this is my appeal to all of you to come in large numbers and vote and exercise your adult franchise.